bon tardi pa tur esnan ku ta siguiendo bo plataforma di Extra den momentonan aki. Nos ta riba Santa Rosa, bo bisa net exactamente n'e retonder di Santa Rosa ku e transport di e dos ultimo chapaletanan ku ta bai wòrdu transportá pa Kural Tabak pa e mulina di Awalectra. E imagen ku tuma nota esun prome a pasa i e di dos ta bai pasa n'e momentunan aki. Un bondario pa tur esnan ku a kabi subi bo plataforma di Extra n'e momentunan aki. Nos ta net na e rotonda di Santa Rosa live. Den momentunan aki nos tin cuarto pa tres di atardi live aki na rotonda di Santa Rosa cubriendo e de lastu transport di e chapaletanan di e mulina cu tin keda transporta pa Cural Tobac. Na momentonan aki por tuma nota e prome chapaleta ta cuminsa hala riba man drechi pa e bay subi riba Seri Lora y mesora esun tambe ta bayendo direccion di Oost. E di dos trekker ta bay wanta pa esun prome pa haci maniobra pa cu e direccion di bek bay direccion di Seri Lora. Ta tuma nota bastante persona canti caminda pa presencia n'e momentonan aki. E ultimo transport di chapaleta ku tin ku wòrdu transportá pa bai Kural Tabak. Nos ta tuma nota kaminda nos ta aki ainda e final di e di dos chapaleta no a caba di pasa nos ainda. Nos por bisa tambe un bon trabou di cuerpo policial, cuerpo policial por bisa practicamente casi un luna bezig cu e proyecto aki y bo bisa tur cos a cana. segun plan. Bastante mirones a presencia e momento nan aki. Bo bisa e prome chapaleta ta yegando, e ta bek, ta yegando pa bai subi riba Seri Loraweg. Un di dos pa e tambe cuminsa bek cu e direccion di Seri Lora. Y una bes tambe en conexion cu e transporte aki di e chapaleta di Agua Electra. Nos ta ban kombersá ku señora Nancy Isenia, nos ta bai kombersá kuné den momentunan aki. Naisa, sorry. Naisa, felis tardi. Bon tardi, bon tardi tambe pa tur e, laga nos bisa Facebook videntenan di Extra. Naisa, ke bo por konta nos kon a bai ku e proyekto aki? Bo sa hopi satisfecho, hopi orguyoso. Di mira kon huntu nos por a traha pa pone kos aki pasa. Pasobra e ta un kos, mi ke men, si bo para wak, bo presensia dje serka, bo wak kon grandi e bladnan aki ta. No ta importá di unda nos mester a haña ekspertisio aden pa por make it happen. Anto ta hopi great pa wak kon pueblo a biba kuné, ta hopi great pa wak kon kuerpo polisial a dirigí henter e asuntu aki, e ekspertisio ku tin riba e e trucknan, e manehadó dje trucknan. Bo ta mira kon por ehèmpel e parti patras di e e e e bladnan, e di e tayernan tin ku kuminsá bira na e rotònde. E kos aki ta un kos Hopi orguyoso kon tur kos a kana, orguyoso di nos team tambe di Aqualectra paden ku semper a kere ku berde ta e solushon, ku berde ta e kaminda pa bai pa Kòrsou. Dus satisfecho i orguyoso, gradesido tambe, sigur sigur na tur ku a kontribuí den esaki. Oña ta weta awe kon e transporte ta tuma lugá, pero kos aki ta un trabou ku Fe ki aña bosan ta bisa kaba ku e proyekto aki? 2022 nos a firma e kontratonan. Dus na aña 2022 e kontratonan wòrdu firmá i a kaba eu ariba mester mulirnan tin ku wòrdu tumá den produkshon. E produkshon ta sosodé na diferente pais na mundu. Anto eu ariba tin ku kuminsá bai wak tambe tur e diferente adaptashonnan ku tin ku pasa na bo ret, pasobra mas ku klaro mas energia renobabel den bo ret, bo ret mester por kuné. Dus tur e trabounan tambe tin ta pasa. Anto e ora ora ku nan ta kla promé ku nan yega nos tin ku kuminsá wak e ruta ku nan tin ku kore pa yega. Mester a rekoré henter e ruta, pasa wak tur kaminda si tin buraku, si tin por ehèmpel aseranan muchu haltu, vangrail, tipo di kos asina ku mester kita. Nau mi kurason a dal sera ora nan a bisa mi ku rotònda di Santa Rosa por ehèmpel tin ku bai plat, mi di Hesus sea ta konosé esaki. Pero pa bo wak e kon tur esakinan ta posibel anto e ta demostrá ku ora ku nos ke di bèrdat, Nos por, pasobra huntu ku UOA, huntu ku henter e Ministerio di VVRP, Ministerio di Hustisia ku e parti di di e polisnan, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, anyways tur, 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 tur a pone man huntu pa awe nos por ta pará aki nanan anto mirando un espektákulo di marka mayor, nos chapaletanan bayendo direkshon di Koral Tabak. Un proyekto di kuantu sèn mas o ménos nos ta papiando aki? Bo ta papiando di e mulinonan di bientu so ta mas o ménos un invershon di shen i sinkuenta mion. Esei ta sin konta e baterianan ku mester bini, pasobra awor aki awor aki ku nos ta bega 50% penetrashon di energia renobabel den nos mix di produkshon, bo mester pone bateria pasobra si no bo no por garantisá stabilidat di bo ret. Dus e baterianan tambe ta un otro un, ta nos ku un ratu kuarenta i piku miyon florin, 25 miyon dòler mas o ménos. Anto tambe bo tin otro invershonnan ku bo tin ku tin ku pasa den bo ret. I kosnan ku por ta mester a pasa tambe kaba ku huntu ku e proyekto aki nos ta sòru di hasi tur pa awor aki nos ret tambe por ku e invershon. Anto un hende ta bisa e proyekto oke Aqualectra lo pone kuater mulina. Sinku. Sinku mulina. Ki efekto e ta bai tin pa Kòrsou? Pa Kòrsou e ta bai tin efektonan grandi. Nos preis di koriente ta bai baha, bo ta bai sinti esei pronto. Mi ta kere na momento ku tur e mulinanan di bientu ya kaba ta trahando, e baterianan yega tambe, e baterianan ta bai yega na mart mas o ménos di otro aña, tambe ta bai ta otro espektákulo mi ta kere pa Kòrsou, pa Kòrsou presensiá. Ora tur eseinan t'ei bo ta bai mira kon e tarifa ta bai baha. Esei ta e promé kos. E di dos kos ta ku nos penetrashon di energia renobabel lo bai ta mas tantu ku mundialmente nos konosé. Pues nos ta bay kana dilanti riba mundu, den Reino souiso, pero nos ta kana dilanti riba mundu tambe di nos e penetrashon di energia renobabel. Dus Kòrsou ta bay ta bay tuma delantera riba e parti bèrdè, anto esei ta algu ku nos tur por ta hopi orguyoso di dje. Bo a bisa ku e baterianan ainda no a yega, no? No, e baterianan no a yega ainda, nan ta den produkshon, esei tambe ta firmá kaba, invershonnan ta wòrdu hasi, pagonan ta bayendo. Ke mende pa mart otro aña nos por tin sigur ku nan tin, nan mester tin tambe pa por garantisa e stabilidat di ret, pasobra si no, bo mester sa bientu ta volatil, e ta subi baha, anto e ora ei ku bateria bo ta sòru e ora ei pa bo tin e stabilidat ei ku bo tin mester pa por mantené konfiabilidat di koriente na Kòrsou. Nos ta bin komprendé e mulinanan ki ta hopi inteligente, no? Sí, nan ta inteligente, nan por reposishoná nan mes na momento ku tin por ehèmpel bientunan duru, orkan, nan tin un par di djente ku ta sòru tambe pa baha zonido. So si bo bai por ehèmpel na pabou enanan na na Tera Kòrá kaminda nos tin nan, bo para bou dje mulinanan bo ta tende zjup, zjup kada bes ku nan bira. Awor ke bo no ta bai tende esei mas. Yes, mi mira nan ta pasa ora ke bo no ta bay tende esey mas. Dus ta ta hopi hopi innovacion tin den e pida mulinanan aki, na mi bisa asina. Fuera di ku nos ta bay inová kompletamente e manera kon Aqualectra ta produsí i distribuí koriente. Dus mirando ku bo tin bo tin bateria ki rato, bo tin mas bientu, bo tin otro tipo di planta. Anto nos ta bay bin ku solo tambe. Dus ora bo tin tur e diferente komponentenan ei den bo mix di produkshon, ta pone ku e bo manera ku bo ta produsí i distribuí awa òf koriente den e kaso aki ta bay kambia kompletamente. Nos ta bay bas'el riba inteligensia artifisial, hopi mas outomatisá. Dus ta kosnan ku ta avansenan enorme pa pa Aqualectra i pa Kòrsou. Tres meter largu. E no, si bo no wak e, bo no por, anto mi ta kere ta ora ki nos por wak kon grandi e ta, òf ki rato ora ke ta pone. Tin un di nan, tin un dje mulinanan ku ya kaba ta instalá, ta armá kaba, si, si. Si bo bai Koral Tabak bo ta wak e pará kaba. Ora ku bo wak e pará einan bo no ta imaginá bo kon grandi ta pasobra e ta haltu, pero ora bo wak e akinan asina aki bo ta bisa e e, ta un kos grandi. E bladnan a bin e Lenden ta un kompania ku ta ya kualifiká i super spesialisá pa e tipo di transportenan aki. Bo tin ku wak ku nan no tin mag di yega beschadigd, nada no tin mag di pasa nan. Dus nan ekspertonan a bin wak nos kareteranan promé tambe. Otro ehèmpel, bashamentu dje beton, e bekes ku tin ku traha ku tur eseinan. Aya na Coral Tabak tambe ta un kompania ku ta esei so nan ta hasi. E úniko kos ku nan ta hasi ta traha bekes i basha beton pa i sa hasi e konteonan ke eseinan. Entonces uiteindelijk ta beton industria hasi el na Kòrsou ta nos hendenan mes hasi el pero henter e diseño di e la mi e base tambe ta un kompania ku ta e úniko kos ku nan ta hasi ta traha base pa mulinanan di bientu. Dus e trabou nan ta hopi hopi anto e great ku nos por kolaborá ku tur kaminda di mundu tur di di tur tipo di nan por bisa ekspertisio pa make it happen. Ok. Awor aki ku mo di bisa ta e ultimo transport pa e luna aki of otro luna tin un estimate ku e proyekto ta kaba nan ta kaba ku e molinanan of harmanan? E prome ta kuminsamentu di sèptèmber aki ya kaba nos ta kuminsá haña e prome kilowatt uurnan for di e molina. Prome sèptèmber kaba aki? Si, si den kuminsamentu di sèptèmber aki nan kaba pasobra ya bo esun prome ta para kaba. Pero paulatinamente tur e otronan ta wòrdu harmá pa fin di aña tur lo tin. Tur ta tur sinku ta Tur sinku tin. aktivo. Si, tur sinku ta aktivo. Pa nos por mester akapará i haña tur e benefisionan. Bateria ta kosi kuantu sèn nos ta papiando?